Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Bluetooth speaker brete me·a bi·sa sia, Tura Don Bosco Batch 1997-2002 Career Guidance aro Awareness Program-ko ong·ata, Baghmarani Bharat Scout and Guide Association salbrini camp-ko Rangku Memorial Girls Secondary School ong·atanga. Aham dol Rajasthani YouTuber-ko uni sesretaniko ra·galchina mol·mola. Na·a saksa miksongani gnang entrepreneur ba badichibalaniko dakgipa ong·ama aro nang·ni business-ko ra·dona dakchakanirangko nangnikengama? Meghalaya a·dok sorkari Chief Minister's E-Championship Challenge gittamgipa changko a·bachengatanichi na·simangni miksonganirangko chu·sokatna cholko on·enga. Chief Minister's E-Championship Challenge gittamgipa changna ong·atenggipa, jean a·dokni gisik nanggipa entrepreneur-rang aro badichibalenggiparang, jerangan an·tangni changa sapaniko jakkale dingtangmancha business-ko a·bachengengachim, uamangna dakchakaniko on·an baksa, uamangni business-ni bidingo neng·nikanirangko altue namatna aro chibata gadangona ra·dona dakchakaniko man·pana Prime Jasku Incubation Program donga aro na·simang uno bakko ra·na man·gen. Top 50 donatako man·gipa entrepreneur-rangni man·gnirang grant, jekon business-ko ra·dona on·gipa tangka paisa, on·kanggipa ku·patiani, skie ra·ani ba training, mikkangchi tangka man·ani ja·pangona dilani, Prime Indin on·gipa kam ka·ani biap, product-ko nambate package ka·ani ba biming donani aro bang·a dakchakanirang. Bakko ra·na gita jemangan Meghalaya a·dokni ong·a aro a·doktango bading chiwalaniko dakenggiparang, nang·ni business-ni skanggipa tangka man·ani sakkiko mesokna man·gipa ong·na nanggen, nang·ni product ba service gipinrangoni gitalgipa aro dingtanggipa ong·na nanggen. Anga Belshida, second cohort-ni Prime Entrepreneur ong·a. Da·on na·simangna nambegipa chol, na·simang Chief Minister E-Championship Challenge gittamgipa chango bakko ra·e Prime Entrepreneur ong·na gita man·gen. Application-ko segatani August 15 tarik 2022-o bon·enga. Aro iani gimin na·simang talbate ma·sina gita www.primemeghalaya.com/cmecc-o nina gita man·gen. Prime, Meghalaya a·dok sorkarini a·bachengatgipa, nang·ni dingtangmancha changa sapanichi business-ko a·bachengbo aro Meghalaya a·dokko niksengatbo. Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. South Garo Hills-ni skotong Baghmara songjinmani Bolsalgre songo saksa bilsi 14-ni me·a bi·sa Bluetooth speaker brete Robibar attamachipak janggitangko gimataha. Police-rangni koborna uiatani gitade, sianggipa Jingjang M Sangma, ripengtangni Bluetooth speaker on·atgipako charge ka·na ine switch-ko sikdepaton, rang·gitik ua Bluetooth speaker box bilakbee uni kutturio bretaha, aro rasonggribee janggitangko gimataha. Ia bretani namen bilakbeaha, jeon sianggipa mandeni mikkang, jakrang bilongbee matako man·aha, aro a·damon janggi galjolaha. Ian bilakbegipa bomni breta gitan nokgimik mopile bretaha aro kutturio donggipa bosturang mangba kningtokaha. Ia a·sel ong·ako sandina police-rang biapona sokangaha ine koborna janapaha. 1997 bilsioni 2002 bilsiona Tura Don Bosco College-o poraianggipa gitcham chatro chatrirang career guidance-ni bidingo workshop-ko aro pekatgipa samrangko jakkalani namgijani baksana social media-ko nama bewalo jakkalani bidingo chatro chatrirangna agan talate on·aniko dakna gita awareness program-ko Sukrobar salo Tura Matchakolgreo donggipa Saint Stephen Memorial School-o ong·atangaha. Ia program-ko 1997-2002 batch-ni gitcham chatro Dr. Stevie Jaseng N Marak aro Simon George S Marak dilangaha aro program-ko ong·atanio gitcham chatrorangoni saksa aro Police Inspector Galbret K Sangma pekatgipa samrangko jakkalanichi mandena mai dakgipa namgijanirangko aro ainni gita mai dakgipa sastirangko ra·bana man·achim, uarangni gimin chatro chatrirangna agan talate on·angaha. Ia programo Dr. Stevie Jaseng N Sangma, jean skanggipa changon MPSC porikako jol pass ka·genchimoba, an·tangko manderangna dangdike on·na gita on·kangahachim, chatro chatrirangna maikai dingtang dingtang porikarangko sea, mai dake tarisona nanga, aro science aro arts-rangko ra·e poraigenchimode, mai dakgipa kamrangko man·a, uani gimin bi·sarangna che·em che·em agan talate on·aha. West aro South Garo Hills-ni Deputy Commissioner of Labour, Olivia G Momin-ba arts-ko ra·e mai dakgipa kamrangko man·a, uarangni gimin talataniko on·aha. Turani saksa kni tarianio mingsing minggamako man·gipa aro kni ratani skichakram ba institute-ko kulichenggipa Paul Marakba uni poraiani aro ia business-ona sokbaani gimin bi·sarangna agane sorkarini kamko ka·jagenchimoba, bimchipani aro an·tango ka·dongani dongode, chu·sokna man·aia ine bi·sarangna ka·dongani kattarangko aganbaaha. A·chik a·songo film tariani aro comedy dakanio niksenggipa saksa Simon George S Marak, da·ororo manderangni aro chadamberangni social media-ko jakkalchretani gimin bi·sarangna agan talataniko on·baaha. Ia 1997, 2002 Tura Don Bosco College-ni batch-rangoni saksa pamong Dolly B Marak toromni kattarangko ra·e bi·sarangna agan skia baksa Isolo bi·chake donbaaha. Bon·chote, ia programo skie on·mangimin subject-rangni gimin Nitu N Marak bi·sarangko sing·piltaiaha. Kakket aganchakanina boksisrangko Rubita Sangma, Galbret K Sangma, Nil Kamal Marak aro Sabita R Marakni jakchi on·angaha. Welcome to ICFAI University Meghalaya. Our mission is to offer world-class, innovative, career-oriented professional postgraduate and undergraduate programs. The university offers campus programs in management, information technology, travel and tourism management, and humanities. The university gives utmost importance to assist students in getting suitable placements after successful completion of the program. The ICFAI University is a place for the students where their potential is harnessed and eventually guiding them to achieve their goals and their objectives. South Garo Hills-ni Bharat Scout and Guide Association salbrini camp-ko Baghmarani Rangku Memorial Girls Secondary School-o July jani 20 tarikoni 23 tarikona ong·atangaha. Ia camp-ni miksonganiara Rovers and Rangers-rangna Tritiya Sopan Test aro Scout and Guide-rangna Nipun Test-ko ong·ate a·dokni Governor Award-na seokna aro uamangko porika ra·e watatna ine ong·a. Ia camp-o skie on·anggiparangara Meghalaya Bharat Scout and Guide-ni Assistant Secretary Mr. Graval G Marak, West Garo Hills-ni DOC Mr. Terang B Marak, Baghmaraoni Justin Momin, South Garo Hills-ni Assistant DOC Srimati Ria Tamang ong·a. Skanggipa camp-ni salo opening ceremony-ko Rangku Memorial Girls Secondary School-ni Assistant Teacher Mr. Finsenbert B Marak mongsonggipa sokgipa ong·e camp-ko oprake on·an baksana chatro chatrirangna nama ku·patianirangko on·angaha. District Organizing Commissioner Sri Michael S Sangma sokbagiparang aro bak ra·giparangna rimchaksoani kattarangko agane camp-ko a·bachengataha. Ia camp-o adita daka rikani, ska koani aro gipinrangko skie on·aha. Jeon South Garo Hills-ni adita skulni chatro chatrirang, Scout and Guide, Rovers and Ranger-rang bak ra·angaha. A·chik Holistic Awakening Movement Rajasthan-oni songrebakgipa aro The Tall Trotter YouTube channel-ni nokgipako chadrapaniko jegale dosi dakgipa mandeko kema bi·china ge·etaniko on·aha. The Tall Trotter YouTube channel-ko chalaenggipa uni content-o uni A·chik a·songko dosi on·e seaniara A·chik a·songna namgija bimingko on·engani gimin ua seaniko ra·galchinaba AHAM dol ua YouTuber-ko seachi mol·molataha. AHAM dolni songbatna see uiatani gita, indake gipin a·dokoni songrebakgiparangko kragija aro ka·saninggija dakode, nitogipa A·chik a·songona songrebakgiparangna kenchakaniko on·an baksa, uan tourism-ni a·jako nosto ka·ani ong·engani gimin, niam gita ja·ku de·aniko dake dosi dakgiparangko sinjetna nanga ineba aganaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.